Is Archana there yet? Hare Krishna, Guru Maharaj. Has Archana come online yet? I don't think so, eh? I'm waiting for Archana to come. She's supposed to translate. Everybody's there except Archana. Guru Maharaj, I think you have to unmute Guru Maharaj. Oh, yeah, you're right, sorry, yeah. Yeah, I'm saying everybody's there except Archana. I don't know what happened to Archana. Yes, Guru Maharaj, she is just leaving that meeting, informing these Thai people about this new Zoom ID, and she is coming, Guru Maharaj, sorry. Oh, okay. Yeah, she's, yes, Guru Maharaj, sorry about it. Thank you, Vaishnavi. I wondered what she was doing. No, Guru Maharaj. Just, I don't know why this Archana's meeting ID didn't work this time. Did you have a problem with it also? No, because I have a Zoom account, Guru Maharaj, I don't face the same problem. But one of the devotees told that she had a problem with the link. Yeah. Ashramaji has joined. Okay, good. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Nama Namo Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Desatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading chapter 13 of the Krishna book. It's entitled Brahmā Steals the Boys and the Calves. วันนี้อ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่ 13 นะคะ พระพรหมลักพาเด็กๆและลูกโค So in the previous chapter we heard about how Krishna killed the demon Aghasura, but it was told that this was not discussed in Vrindavan until it took 1 year before the people in Vrindavan heard about it. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าชาววรินดาวันนะคะได้พูดถึงการสังหารมารฮากาสุระเนี่ยหลังจากที่คริชนาสังหารเนี่ย1 ปีจะเรียนวันนี้เนี่ยเราจะมารู้ว่าสาเหตุที่มัน1 ปีเนี่ยเพราะว่าอะไร So because this story is being told by Sukadeva Goswami, he's talking to Maharaj Parikshit, and Maharaj Parikshit, when he heard that it was 1 year before they talked about the death of Aghasura, he was very surprised, and he asked, why did it take so long? แต่ทีนี้มหาราชปริชิตใช่ไหมคะก็เกิดความสงสัยก็เลยถามสุกเดวโกสวามีว่าทำไมมันถึงนานเป็นระยะเวลา1 ปีแบบนี้ในการเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง So when Sukadeva Goswami heard this inquiry, he was very happy because he understood Maharaj Parikshit was very interested, very eager to hear about Krishna's pastimes. แล้วก็พอสุขเดวโกสวามีทราบได้ยินมหาราชปริชิตถามคำถามนี้ใช่ไหมคะท่านก็ดีใจมันบ่งบอกถึงความตั้งใจฟังแล้วก็อยากรู้ของมหาราชปริชิต When we hear about material things, we soon become tired of hearing these things. But when we hear about spiritual pastime, about the activities of Lord Krishna, we can hear the same pastimes again and again. They become more and more pleasurable.
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ยินเรื่องราวทางวัตถุใช่ไหมคะเราไม่สามารถฟังมันซ้ำๆได้เราจะเกิดความเบื่อหน่ายแต่มันต่างกันนะคะเรื่องราวลีลาของคริชนาเนี่ยไม่ว่าเราจะฟังซ้ำสักกี่รอบเนี่ยมันก็ยังสดใหม่อยู่เสมอ So it was described that when Krishna killed the demon Aghasura, all the demigods were watching, and Lord Brahmā had also come, and he was very surprised to see the power of Krishna, that he could kill such a big demon. ฉันตรงนี้นะได้บอกไว้ว่าในตอนที่คริชนาสังหารมารอาฆาสุรานี้ใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยก็มามุงดูแล้วก็แสดงความยินดีด้วยใช่ไหมคะในขณะนั้นเนี่ยพระพรหมก็เห็นพอพระพรหมเห็นเนี่ยพระพรหมก็เกิดความสงสัย So Lord Krishna was in the forest in Vrindavan with all the cowherd boys, and they were taking care of the young cows, all the calves. คริชนาเนี่ยตอนนี้นะคะก็เป็นตอนช่วงที่คริชนาเนี่ยกำลังอยู่กับฝูงวัวนะคะฝูงก็ดูแลลูกวัวนะคะตอนนั้น That's the system is the young boys take care of the calves, and the men take care of the old cows, the older cows. เพราะฉะนั้นก็คือมีอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยคริชนายังเล็กใช่ไหมคะเด็กเล็กเนี่ยจะดูแลลูกวัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะเป็นผู้ชายโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็We just celebrated, there was a festival during the month of Kartik, Gopastami, and that's the day when Krishna graduates from taking care of the calves, he starts taking care of the cows. แล้วก็ในเดือนการติกที่ผ่านมานะคะมันจะมีวันสำคัญอยู่วันหนึ่งชื่อว่าโกปาสตมีวันโกปาสตมีเนี่ยเป็นวันที่คริชนาเนี่ยเริ่มโตแล้วก็เริ่มได้ดูแลวัวนะคะตอนแรกเนี่ยดูแลแค่ลูกวัวแต่ในวันนี้เนี่ยคริชนาเริ่มมาได้ดูแลวัวแล้ว So Lord Krishna was in the forest with all the cowherd boys, and they would take their lunch there. They would carry a tiffin from their homes. Each of the boys would bring their own lunch, and it came time for taking the lunch. Lord Krishna said, "Let's sit here by the bank of the Yamuna and take our lunch." แต่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะคริชนาก็เลยบอกกับทุกคนว่าโอเคเรามานั่งทานอาหารกลางวันกันที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา And the Krishna book describes the beauty of the Yamuna, how there were lotus flowers growing in the Yamuna river, and there was the fragrance of the lotus flowers, and there were many birds, beautiful birds making sounds. There were cuckoos and parrots and peacocks. แล้วก็ในหนังสือภากิสนาก็ได้อธิบายถึงความสวยงามของสถานที่นั้นนะคะว่ามีดอกบัวสวยงามนะคะมีเสียงนกร้องมีนกยุงร้องกัน So Krishna said, if we sit by the bank of the Yamuna, then the cows, they can also drink water from the Yamuna, and there's some nice grasses here for the cows to eat, and we will take our lunch. So all the cowherd boys were happy, they all agreed to sit there. แล้วก็บอกว่าเรากินอาหารกันที่นี่เพื่อให้วัวเนี่ยก็สามารถกินน้ำที่แม่น้ำยมุนาได้แล้วเราก็กินข้าวกันได้ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาทุกคนก็เลยเห็นด้วยกับตรงนี้ So the cowherd boys, when they would take lunch, Lord Krishna would sit in the center, and they would all sit round him in a big circle, and they would all sit and eat together, and they would have, they'd joke with each other because they're young boys, and they like to play around. แล้วก็ลักษณะการกินก็คือคริชนาจะนั่งตรงกลางแล้วก็จะไล่ล้อมไปด้วยเพื่อนๆแล้วก็จะพูดคุยกันมีการหยอกล้อกันบ้างแล้วก็แบ่งปันอาหารกัน Sometimes a bumblebee would come, a big bee would come, and Lord Krishna would say, "Oh look, this bee's going to come, and if he stings my Brahmana friend, Madhumangal, then he will die, and the bee will kill a Brahmana. It's very sinful. So don't bite our Brahmana friend." และสถิตินี้เนี่ยบางทีเนี่ยก็จะมีเหมือนกับผึ้งนะคะผึ้งตัวใหญ่เนี่ยก็จะมาใช่ไหมคะและสถิตินี้ก็จะมาก่อกวนสถิตินี้ก็จะพูดเล่นกันว่าอย่าให้ผึ้งตัวเนี้ยมันไปนะเพราะว่ามาดูมังกรเขาจะตัวใหญ่นิดนึงเดี๋ยวโดนมาดูมังกรปัดแล้วเขาจะตาย
So the boys were sitting there taking their lunch and joking with each other, enjoying their company. But then they noticed that the cows had disappeared. The cows had gone off looking for more grass. และในขณะที่เด็กๆนั่งกินกันอยู่นะคะอีกสักพักนึงพอรู้สึกตัวอีกทีนึงก็รู้สึกว่าวัวเนี่ยหายไปแล้วนะหายไปไหนก็คือวัวก็ไปหาหญ้าเรื่อยๆใช่ไหมมีหญ้าตรงไหนเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆจนเริ่มเดินไปไกลมากแล้ว But Lord Krishna was sitting there taking his prasadam with all the cowherd boys. And Lord Krishna, it describes how Lord Krishna was eating rice and yogurt with butter, and there was some fruit also mixed in. แล้วก็ตอนนั้นนะคะคริชนาก็กำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะก็ได้อธิบายว่าคริชนาก็กินข้าวนะคะโดยมีโยเกิร์ตมีเนยมีผักสลัดผลไม้อยู่ฝั่งซ้ายของพระองค์อะไร Lord Krishna, he's the Supreme Personality of Godhead, but he's sitting there with his hands all rice and yogurt, and the demigods are in heaven, they're watching, and Lord Brahma is also watching, they're seeing this is the Supreme Lord, and he's playing like a little boy, eating this rice and yogurt. แล้วพอพระองค์เห็นเช่นนี้ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่านี่เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าจริงๆหรือเปล่าทำไมกินข้าวโดยมือซ้ายแล้วก็กินเต็มไปหมดแล้วมีทั้งกินโยเกิร์ตกินข้าวในมืออะไรเป็นพระเจ้าเป็นแบบนี้จริงเหรอ So it was bewildering to the minds of great demigods to see that the Supreme Personality of Godhead could appear in this way and be happy and be satisfied just to be in the forests of Vrindavan and to be sitting eating his food like this. ก็เป็นเพราะว่าเราเทวดานะคะก็หลายคนก็เกิดความสงสัยว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าจริงๆแล้วทำไมถึงแบบมีความสุขได้กับการแค่แบบว่ากินกับเพื่อนๆนั่งบนพื้นแล้วกินอาหารธรรมดาแบบนี้มีความแล้วทำไมถึงแบบOf course, all of these boys were very special boys. They had performed pious activities for many lifetimes to be able to join Krishna's pastimes. แน่นอนอยู่แล้วว่าโกปาลทั้งหลายที่ได้เล่นลีลาร่วมกับคริชนาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะคะเขาได้ทำการบำเพ็ญเพียรมาหลายต่อหลายชาติจนทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะได้ใกล้ชิดคริชนามากขนาดนั้นSo when they saw that the calves had disappeared, they'd gone out of sight, then the boys became worried that what happened to them, where did they go? So they all thought of Krishna, because whenever there's any problem, they always think of Krishna. แต่เสด็จนี้พอเด็กๆพอคริชนาแบบว่าเขาเริ่มหากันแล้วว่าวัวไปไหนไม่รู้แล้วเวลามีปัญหาใช่ไหมคะเวลามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะเรียกหาคริชนาเพราะฉะนั้นเขาก็ขอความช่วยเหลือจากคริชนา And as soon as they remember Krishna, then they don't feel fear anymore. So this is very important. และเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขาระลึกถึงคริชนาเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป So they were worried about the calves, what to do, where the calves. So Krishna said, don't worry. He said, you take your lunch and I'll go and find the calves for myself. You continue, you sit here, you stay here and take your food, and I'll go and look for the calves and I'll bring them back. แต่เสด็จเนี่ยเขาก็บอกว่าคริชนาก็บอกว่าโอเคงั้นพวกเธอไม่ต้องห่วงนะพวกเธอนั่งกินต่อไปเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาลูกวัวมาให้เอง So Krishna went looking, and he looked everywhere. He looked in the forests and he looked in the mountain caves, but he couldn't find the calves. และเสด็จคริชนาก็ไปหานะคะไปหาที่ถ้ำด้วยแล้วก็ไปหาที่ไกลออกไปนิดนึงแต่ก็หาไม่เจอ So Lord Krishna, of course Lord Krishna knows everything. He could understand this must be the trick. Maybe this is the trick of Brahmā. That Brahmā is playing some trick here. พอคริชนาเห็นเช่นนี้ใช่ไหมคะคริชนาก็เข้าใจเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระพรหมเนี่ยทำอยู่แน่เลย
มันต้องเป็นกลของพระพรหม Because Brahma had seen, he saw Krishna how that he could kill the demon Aghasura. So he thought, let me see some more of Lord Krishna's pastimes. Let's see how he reacts when I take away all the calves. และแสดงกฤษณะก็เลยหลังจากเห็นการสังหารของสังหารงูใหญ่ไปแล้วใช่ไหมคะพระพรหมก็เลยรู้สึกว่าไหนลองดูสิถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยเอาทุกคนไปเนี่ยกฤษณะจะทำยังไงต่อ So Lord Brahma not only took away the calves, but he took away all Krishna's cowherd boyfriends as well, all the gopas. They were also taken away because Krishna had left them to go and look for the calves. And when he left them, that time Brahma he'd taken the calves, and then he took all the cowherd boys. และในตอนนั้นนะคะพระพรหมไม่เพียงแต่เอาลูกวัวไปเท่านั้นนะคะแต่พระพรหมเนี่ยเอาเพื่อนโกปาลของกฤษณะไปด้วยพอกฤษณะออกไปหาลูกวัวใช่ไหมคะลูกวัวหายไปแล้วพอกฤษณะกลับมาก็เพื่อนหายไปอีก So Lord Krishna, he pretends that he's confused because he's playing the part of a young boy, small boy, and he thinks, oh, where all the calves have gone, and then all my friends have also gone. So he's left all alone there in the forest. And of course Krishna knew everything had been taken by Brahma. และเสร็จทีนี้นะคะกฤษณะเนี่ยก็แสดงลีลาต่อไปก็คือเวลาท่านกลับมาแล้วเห็นเพื่อนหายไปทั้งหมดเนี่ยท่านก็รู้สึกทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยสับสนว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดใช่ไหมคะแต่ว่าความจริงเบื้องลึกแล้วเนี่ยกฤษณะก็ทรงทราบดีอยู่แล้วว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้ที่เอาไป So Lord Krishna thought, I can't go back to Vrindavan alone. If I go back alone, then all the other gopas, all the mothers of the cowherd boys will be very broken-hearted that their son has not come home. เซนกฤษณะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยกลับวรินดาวันไปคนเดียวเนี่ยแม่ของเพื่อนข้าเนี่ยเขาต้องใจสลายแน่เลยว่าแบบว่าลูกเขาไม่มาด้วยแล้วข้าจะไปให้คำตอบอะไรกับพวกเขา And if I go back, I don't have any calves. They'll wonder how I could lose all the calves as well. แต่แสดงถ้าเกิดว่ากลับไปมือเปล่าโดยที่ไม่มีแม้แต่ลูกวัวด้วยเนี่ยทุกคนจะต้องงงแน่นอนว่าลูกวัวทุกอย่างเนี่ยหายไปไหน So Lord Krishna decided he would expand himself to take the place of all the cowherd boys and all the calves. และสถินี้นะคะกฤษณะเนี่ยก็เลยคิดแล้วก็ตัดสินใจที่จะแบ่งภาคพระองค์นะคะออกเป็นลูกวัวทุกตัวแล้วก็แบ่งภาคตัวเองออกไปเพื่อเป็นเพื่อนของเรา And by his mystic potency, he could exactly resemble the features of each and every one of the cowherd boys and each and every one of the calves. แล้วด้วยพลังงานทิพย์ของพระองค์นะคะพระองค์ก็ทรงสามารถแบ่งภาคออกมาได้เหมือนกับโกปาลทุกคนแล้วก็แบ่งภาคออกมาได้เหมือนกับลูกวัวทุกตัวเลย And so Lord Krishna actually performed this pastime for the pleasure of his devotees, all the cowherd ladies there in Vrindavan. กฤษณะเนี่ยความจริงพระองค์ทรงแสดงลีลานี้เนี่ยเพื่อให้ความสุขแก่โกปีที่วรินดาวันทั้งหลาย All the cowherd ladies in Vrindavan, they all love Krishna. They had their own sons, but they all love Krishna as well. ทุกคนนะคะโกปีที่วรินดาวันเนี่ยเขามีลูกของเขาก็จริงนะคะแต่เขาทุกคนเนี่ยก็รักกฤษณะมากๆ And they thought, if Krishna was my son, I could love him just like Yashoda loves Krishna. I could also love Krishna just like Yashoda. และแสดงโกปีทุกคนก็จะคิดอยู่ในใจอยู่เสมอเลยว่าถ้าเกิดว่าฉันมีลูกเป็นกฤษณะก็ดีสินะฉันก็คงจะรักลูกของฉันเหมือนกับที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยรักกฤษณะ So Krishna expands himself and he took the place of all the cowherd boys and they went back to Vrindavan and Krishna is playing the part of each and all the cowherd boys and he goes to all the different homes.
He goes like he's the son. He's their son. Come home. และเสด็จในคริชนานะคะก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นเหมือนกับลูกของพวกโกปีคนแต่ละคนและเสด็จในคริชนาก็โอเคกลับบ้านก็กลับไปปกติ And when the cowherd ladies see their son come home, then they pick him up and they embrace him and they feed their breast milk to him. And it's actually Krishna drinking the breast milk. แต่แสดงพอเขาเห็นลูกกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะไปอุ้มกันนะคะแล้วก็แสดงความรักโดยการหอมแล้วก็ให้ดื่มนมใช่ไหมแต่ว่าความจริงเนี่ยคือคริชนานะคะ But they don't know it's Krishna. They think it's their son. But it's Krishna enjoying their love. แต่ว่าพวกเขาไม่รู้นะคะว่านั่นคือคริชนาพวกเขาคิดว่าเป็นลูกของเขา They all wanted to love Krishna, so Krishna gave them the chance to be his mother. But they didn't know Krishna's their son. They thought it's their own son. เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความปรารถนาของพวกเขาอยู่แล้วที่อยากจะได้คริชนามาเป็นบุตรของตนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยโดยการที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็ได้รับคริชนาเนี่ยมาเป็นบุตรของตน And the same thing happened with the cows. Each and every calf went into the cow barn and they went to the mother cow. And the cow thought, this is my calf coming. And they let their calf drink their milk. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับแม่วัวนะคะแม่วัวทั้งหลายเนี่ยก็คิดว่าลูกวัวของฉันกลับมาแล้วก็ให้ลูกวัวดื่มนมแต่ลูกวัวนั้นเนี่ยก็เป็น So the day this happened, the day Lord Brahmā stole away the cowherd boys, Lord Balaram was not there because it was his birthday. So his mother kept him back to do special functions for his birthday. แต่ว่าวันนั้นเนี่ยวันที่ทุกคนโดนลักพาตัวนะคะบาลามทรงไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าเนื่องจากจะเป็นวันเกิดของบาลามแล้วใช่ไหมคะเสด็จคุณแม่เนี่ยก็เลยไม่ให้บาลามไปแล้วก็เอาไว้เพื่อที่จะทำการตกแต่งพระองค์อะไร So Balaram, he didn't, by the influence of Yoga Maya, Balaram didn't know what was happening. He didn't know that all these cowherd boys are actually Krishna. And all the calves are actually Krishna. และแสดงเนี่ยตอนนี้ก็เป็นตอนที่แม้แต่บาลามเนี่ยก็ทรงไม่ทราบด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ป่าแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่ามันทุกคนเนี่ยที่มาตอนนี้เป็นภาคที่แบ่งแยกมาจากคริชนา So all the mothers, they were treating Krishna as their son, just like it was their own son. And every day Krishna would go to the forest, take the calves, and every night come back. ก็เป็นอย่างนี้นะคะก็เป็นกิจวัตรประจำวันนี้ก็คือตื่นมาตอนเช้าพ่อแม่ก็ทำอาหารให้แล้วก็ส่งลูกไปเข้าป่าแล้วก็ตอนเย็นก็กลับมาก็รักลูกอะไรมันเด็ด So it went on like this for nearly 1 year. ก็เป็นอย่างนี้นะคะเกือบปีนะคะ Because what happened, Brahmā had taken away the cows and the cowherd boys, and he thought it was only a short time, it was only going to be a moment of his time. But 1 moment of his time was 1 year on this planet. ความจริงพระพรหมนะคะได้ลักพาตัวไปเนี่ยมันเป็นเวลาแค่ประมาณ1 วันของท่านแต่มันกลายเป็น1 ปีนะคะของโลกวัฏฏุนี้ที่เราอยู่ Brahmā lives for 100 years of his time, but 100 years of his time is millions of years of our time. พระพรหมเนี่ยมีอายุอยู่100 ปีใช่ไหม100 ปีของพระพรหมเนี่ยเป็นเหมือนกับล้านปีของเรานะคะ So 1 moment of Brahma's time was 1 year of time on this planet. ความจริงมันเป็นแค่ช่วงเวลาแบบว่า1 นาทีของพระพรหมนะ1 นาทีของพระพรหมเนี่ยเท่ากับ1 ปีของโลกเรา So it happened that
after nearly 1 year had passed, and one day Krishna and Balaram were taking the calves, and they were taking them alongside the side of Govardhan Hill. And on the Govardhan Hill, on the top of Govardhan Hill, there were the big cows, the mother cows. แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะก็ระยะเวลาก็ผ่านไปเกือบปีแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยคริชนากับบาลารามเนี่ยก็พาลูกวัวเนี่ยไปที่ภูเขาโกวาร์ดันแล้วพอไปข้างบนเนี่ยก็มีวัวตัวแม่อยู่ตัวหนึ่งนะคะ So when the cows saw the calves at the bottom of the hill, the older cows, they all started to run down the hill to go to the calves. แล้วพอแม่วัวนะคะที่อยู่บนภูเขาเนี่ยเห็นลูกตัวเองพอเขาเห็นลูกตัวเองเนี่ยปรากฏว่าเขาก็วิ่งนะคะวิ่งสุดชีวิตเลยเพื่อที่จะเข้าไปหาลูก So these cows they were older cows and they had calves, and these calves which were at the bottom of the hill, these calves had already grown up a bit. They were not drinking the mother's milk. They were not supposed to drink the mother's milk. They'd already got big and they were eating grass. So they didn't need the mother's milk. But still, the cows, when they saw these calves, they all came running down the hill. ความจริงเนี่ยลูกวัวเนี่ยค่อนข้างโตแล้วนะคะเป็นลูกวัวที่โตแล้วที่แบบว่าไม่ต้องการนมแม่แล้วเริ่มแบบกินหญ้าอ่อนเป็นแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าเนื่องจากความรักที่แม่วัวเห็นลูกวัวชนิดพิเศษนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยมีความรักต่อลูกวัวแล้วก็นมเนี่ยผลิตออกมามากเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้ดื่มกิน And the older men who were on the hill of Govardhan taking care of the cows, when they saw the cows run down the hill, they were angry. Oh no, look at this. They were really upset. And they saw the cows giving all their milk. They were dropping a lot of milk as they ran down the hill. And then they gave the milk to these calves, which were not supposed to get milk. So the men were angry at first. แล้วก็ชายผู้ดูแลวัวนะคะเขาก็รู้สึกโกรธมากเนื่องจากวัวพอเห็นลูกวัวแล้วก็เกิดความรักทำให้นมจากเต้าเนี่ยหยดลงนะคะเวลาที่เขาเนี่ยวิ่งนะคะทำให้นมหกมาเรื่อยๆมันก็สูญเสียนมไปเยอะมากแสดงเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจ So the cowherd men were angry, but as they came down the hill and they saw the cowherd boys, then they changed. They just became very loving and affectionate. ตอนแรกนะคะชายเลี้ยงวัวเนี่ยก็รู้สึกโมโหกันนะคะพอโมโหแล้วก็ลงมาข้างล่างพอลงมาข้างล่างแล้วเขาก็เห็นชายเลี้ยงวัวข้างล่างเนี่ยค่ะที่พาลูกวัวมาเนี่ยปรากฏว่าจากความโกรธมันกลายเป็นความรักนะคะ When they came down the hill, they embraced the cowherd boys and they smelt their heads and they rubbed their heads with affection. Because these cowherd boys were all Krishna, they were all expansions of Krishna. So the person who everybody loves is really Krishna. And when the cowherd men saw Krishna, they were overwhelmed with love and affection. และเสด็จนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกชายเลี้ยงวัวที่เขามาเห็นนะคะตอนแรกโกรธแต่พอตอนหลังพอมาเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกรักแล้วก็กอดแล้วก็ลูบหัวอะไรอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นกฤษณาที่แบ่งภาคออกมานั่นเอง And the same for the cows. These cows who came running down Govardhan Hill, they came to the calves. These calves were actually Krishna. So even the cows, they love Krishna also. แล้วก็แม้แต่วัวใช่ไหมพอเขาเห็นลูกวัวเนี่ยเขาก็เกิดความรักที่แสนพิเศษกว่าปกติทั่วไป So when Lord Balaram saw this, he thought, this is very unusual. What is happening? This is very strange. แล้วพอบาลารามเห็นนะคะบาลารามเห็นบาลารามก็รู้สึกแปลกแล้วก็บอกว่าอันนี้มันน่าจะไม่ปกตินะเนี่ยมันแปลกไปจาก So Lord Balaram, of course, Lord Balaram knows, but
he asked Krishna to confirm. He said, you know, I thought these cows, I thought they were, you know, great sages or demigods who have come to be in your pastimes. You know, I thought these calves or these cowherd boys, I thought they were all great sages or demigods. But, you know, now I think they're actually you. I don't think they're just demigods. I think it's actually you playing the part of these calves and all our cowherd boyfriends. แต่ในบาลามก็จะบอกว่าความจริงเนี่ยตันคิดว่าวัวพวกนี้แล้วก็ชายเลี้ยงวัวพวกนี้เป็นฤาษีในชาติปางก่อนที่แบบทำความสมถะมากๆจนชาตินี้เขาได้มาอยู่ในลีลาของเธอแต่ว่าดูจากสถานการณ์ของวันนี้นะแล้วฉันรู้สึกว่าไม่ใช่นักบวชที่ไหนหรอกแต่มันคือเป็นภาคแบ่งแยกของเธอเอง So Lord Balaram, because he wasn't there that day, Brahma stole away the cows. It was his birthday. So he didn't know what had happened. So he asked Krishna, tell me what happened. So Krishna told him what happened, how Brahma had done these things. And so he didn't want everybody to be upset. So he expanded himself. He took the place of all the boys and all the calves. แต่สถินี้นะคะก็ทำให้แล้วบาลามถามเช่นนี้นะทำให้กฤษณะก็เล่าให้ฟังนะคะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างว่าพระพรหมได้เอาลูกวัวแล้วก็ทุกคนไปจนข้าต้องแบ่งภาคออกมาอะไรอย่างนี้กฤษณะก็ได้อธิบาย And by doing this, he was able to give so much pleasure to, you know, to all the cowherd ladies, all the gopis. They were very happy because they loved Krishna even more than they loved their own son. แล้วก็จากลีลาในครั้งนี้นะคะก็ทำให้พวกโกปีเนี่ยแล้วก็แม่วัวทั้งหลายเนี่ยมีความสุขมากเพราะพวกโกปีเนี่ยเขารักกฤษณะมากกว่ารักลูกตัวเองอีก They actually have more love for Krishna, and the same way the cows also had more love for their calves when it's Krishna taking the place than when it was their own calf. แต่ว่าตอนที่กฤษณะตอนที่ลูกๆเขาเนี่ยเป็นภาคแบ่งแยกของกฤษณะแล้วใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาเนี่ยมีความรักให้กับลูกเขาเนี่ยมากเช่นกันนะคะเหมือนกับลูกวัวก็เหมือนกันแม่วัวก็รู้สึกรักลูกตัวเองมากเป็นพิเศษ And so this way Balaram he understood what was happening, but it took nearly 1 year before Balaram could find out, because this was Krishna's very special mystic power. อันนี้นะคะตอนแรกก็กว่าจะบาลารามรู้ความจริงก็เกือบปีเลยนะคะกว่าจะเกิดความสงสัยแล้วก็รู้ความจริง So then, actually, exactly 1 year later, Lord Brahma comes back. It's again, it's Balaram's birthday, and Balaram is not there. But Brahma comes back. It's exactly 1 year later, and he comes back, and he sees all the cows and all the boys are all there. และสถินี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็อีกปีหนึ่งใช่ไหมคะอีกปีหนึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของบาลารามเหมือนเดิมบาลารามก็ไม่อยู่นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมพอพระพรหมกลับมาเนี่ยก็เห็นว่าทุกคนมีเด็กทุกอย่างเนี่ยอยู่เหมือนเดิม So Brahma was wondering. They thought, how is it possible that all the cows and all the boys are there? Because I've taken them away. So how can they all be there? Maybe there's two sets. Maybe there's 2 sets of boys and cows. Which ones are real? แล้วพอพระองค์เห็นอย่างนี้พระองค์ก็เกิดความสับสนแล้วก็บอกว่าแล้วลักพาตัวไปแล้วนี่แล้วทำไมถึงมีชายเลี้ยงวัวแล้วก็วัวอยู่เต็มเลยเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเช่นนี้หรือว่ามีอยู่2กลุ่มหรือว่าข้าวไปกลุ่มหนึ่งอันนี้เลยกลุ่มหนึ่งหรือว่ายังไงเขาก็สับสนอยู่ And Brahma thought, I've taken the boys and the calves away, and I have them hidden. So how can they all be there with Krishna now? Something's wrong. What's going on? And Brahma became very bewildered. และเสด็จนะคะพระพรหมก็เริ่มเครียดแล้วว่าลูกวัวเนี่ยฉันเพิ่งลักพาตัวไปแล้วก็ชายเลี้ยงวัวฉันก็เอาไปเก็บไว้แล้วนี่นะแล้วทำไมถึงมีที่นี่
อีกเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ไงเขาพระพรหมก็เกิดความสับสนอย่างไร So Brahma was using his mystic power, but his mystic power was insignificant compared to the power of Lord Krishna. ความจริงเนี่ยพระพรหมก็ใช้พลังอิทธิฤทธิ์นะคะในการที่ลักพาตัวเด็กทุกคนไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าพลังของพระพรหมเนี่ยไม่มีคุณค่าอะไรเลยเมื่อมาเจอพลังงานของคริชนาเข้าไป They give in the Srimad Bhagavatam an example is given to compare the mystic power of Brahma to the mystic power of Krishna. ในสรีมบกตัมนะคะก็ได้อธิบายเกี่ยวกับพลังงานของพระพรหมกับพลังงานของคริชนา They say just like a glowworm in the daytime, in the night the glowworm is quite bright. It shows some power, but in the daytime the glowworm has no light. It doesn't give any light at all. บอกว่าได้ให้ตัวอย่างของหิ่งห้อยนะคะหิ่งห้อยในกลางคืนกับหิ่งห้อยในกลางวันหิ่งห้อยในกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าเห็นถึงความสวยงามของมันแต่ว่าในกลางวันเนี่ยมันจะไม่มี And if you have snow on the mountain, snow in the daytime with the sunlight, then it appears bright, but at night it doesn't have any brightness at all. แล้วก็เปรียบอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับหิมะนะคะหิมะเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้หิมะสวยมากแต่พอในกลางคืนเนี่ยเราจะไม่เห็นความสวยงามหรือคุณค่าของมัน So Brahma's power when it's compared to Krishna is nothing. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับพลังงานของพระพรหมเมื่อเปรียบเทียบกับพลังงานของคริชนาแล้วเนี่ยก็ไม่มีค่าอะไร Brahma was thinking he would show himself to be very powerful, but he showed he was very foolish. ความจริงพระพรหมเนี่ยอยากจะแสดงความมีพลังอำนาจของท่านนะคะแต่มันกลายเป็นความโง่เขลา So Brahma was confused by his own mystic power. It caused him problems. You give a person some power, if we don't know how to use it properly, then it can give us a lot of trouble. นะคะพลังอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ให้ไปกับคนที่ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงมันก็จะทำให้มีปัญหา So then Krishna arranged a special display, a special exhibition for Brahma. He transformed all the cows and all the calves, all the calves and all the boys who were with him. He made them all they all assumed the form of Vishnu with 4 arms and dressed in yellow cloth and garland and crowns. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนพระพรหมมาดูใช่ไหมคะคริชนาก็เลยให้ทุกชายเลี้ยงวัวที่พระองค์ทรงแบ่งร่างออกไปเนี่ยเป็นพระวิษณุ4 กรแล้วก็ใส่โดตีสีเหลืองนะคะทุกคนเป็นรูปลักษณ์นี้หมด They were all a bluish color, and they had 4 hands with the 4 symbols of Vishnu, the club and the conch and the lotus flower and the Sudarshan chakra. แล้วก็ทุกคนนะคะก็มี4 กรนะคะถือดอกบัวคาถาไว้กงจักรไว้ในมือนะคะแล้วก็ทำให้พระพรหมเนี่ยเห็นก็รู้สึกตะลึง And there's a special mark on the chest of Vishnu which shows he's Vishnu. It's called the Srivatsa hair, and he has also a special locket which is called the Kaustubha. So all these forms of Vishnu, they all had that to show that they were actually Vishnu. แล้วก็ในอวตารของพระวิษณุนะคะก็มีลักษณะ2 ลักษณะคือที่อกเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะคะแล้วก็จะมีสร้อยคอชนิดพิเศษเนี่ยอยู่สร้อยคอหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นพระวิษณุตัวจริงนะคะ They were not just people from Vaikuntha, they were not just associates of Krishna, but they were actually Vishnu himself, the personality of Godhead. ไม่ใช่ว่าเป็นการ
เป็นการหลอกลวงนะคะแต่ว่านี่เนี่ยเป็นพระวิษณุตัวจริงจากไวกุนทะ So then Brahma saw many other Brahmas and Shivas and great demigods, and there were so many living entities all there, and they were all surrounding Lord Vishnu and worshipping him and dancing. แล้วก็ตอนนั้นนะคะพระองค์ก็ยังเห็นอีกด้วยว่ามีเหล่าเทวดาอื่นๆอีกมากมายนะคะมีพระศิวะด้วยแล้วก็มีพระพรหมองค์อื่นๆเนี่ยมาแล้วก็ถวายความเคารพคริชนาอยู่ตรงนั้น All the different living entities, even down to tiny insects, and they were all worshipping Lord Vishnu, and they were all showing Brahma how Vishnu has mystic power, is far beyond any power of Brahma. และประเด็นนี้ก็เป็นฉากที่มีพระศิวะนะคะมีเทวดาอื่นๆแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะที่พากันบูชาพระวิษณุแล้วก็เป็นฉากที่โชว์ให้กับพระพรหมเห็นนะคะว่าควรบูชาพระวิษณุอย่างไร Yeah, he was being worshipped by all the different elements of the material creation, the personification of the different elements of the material creation. They were all worshipping Lord Vishnu. แล้วก็เป็นประมาณ24ธาตุนะคะแห่งการปรากฏทางจักรวาลนี้นะที่เขาเนี่ยใช้ในการบูชาพระวิษณุ And they could understand how Lord Vishnu is a form of eternity, knowledge and bliss. ก็ทำให้พวกเขาก็ทำให้พระพรหมนะคะเข้าใจว่าความจริงเนี่ยพระวิษณุเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ที่มีรูปลักษณ์ที่เป็นอมตะมีความปลื้มปิติสุข So these forms of Vishnu, they were not just like some yogi can expand himself and he can show forms like these were actually directly Lord Vishnu himself. อันนี้เนี่ยก็ทำให้พระพรหมเข้าใจว่ามันไม่ใช่มาแปลงมาจากพลังอิทธิฤทธิ์ของพวกโยคีหรือเทวดานะคะแต่มันเป็นของจริง It wasn't just simply the energy of Vishnu, but it was actually Lord Vishnu directly who had come in the form of the cows and as the cowherd boys. แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เป็นพลังของพระวิษณุด้วยนะคะแต่ว่าเป็นพระวิษณุตัวพระองค์เอง So Krishna showed all of this to Lord Brahma, and Lord Brahma was completely bewildered to see the opulence and the power of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะพอพระพรหมเห็นซีนนี้แล้วนะพระพรหมก็รู้สึกตกตะลึงนะคะกับกฤษณามา And Brahma could understand his insignificance. He understood how everything is just simply the energy of the Supreme Lord. อาจารย์พระพรหมก็เข้าใจแล้วนะคะว่าความจริงเนี่ยพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากพระองค์มาจากพระเจ้าสูงสุด That he's simply a tiny instrument, a tiny puppet in the hands of the Supreme Lord, and the Supreme Master is Lord Krishna. แล้วก็รู้ว่าตัวท่านเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเหมือนกับหุ่นนะคะให้กับกฤษณา And so when Brahma saw this, then he could see the full power of the Lord Krishna, and he realized how stupid he was, and it was so inconceivable to Brahma to understand. He could not understand the extent of the power of Lord Krishna. ในสรีนี้นะคะพระพรหมเนี่ยก็ทรงเข้าใจนะคะในกฤษณาแล้วก็ภาคแบ่งแยกของพระองค์เพราะตอนแรกเนี่ยพระพรหมเนี่ยไม่สามารถเข้าใจพลังงานของกฤษณาได้เลย Krishna put on such a display to show Brahma, but it was totally beyond the power of Brahma, and Brahma is the most intelligent person in the universe,
but he could not understand this opulence, this power of Lord Krishna. ความจริงแล้วนะคะพระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้มากที่สุดนะคะในจักรวาลแต่ถึงกระนั้นเนี่ยพระพรหมก็ยังเกิดความสับสนต่อพลังอำนาจของ Krishna. So Krishna took compassion on Brahma, and he saw how Brahma was really bewildered. So then Krishna, he used his yoga maya, and he he covered everything with yoga maya, so that Brahma could simply see Krishna as a cowherd boy again. และหลังจากนั้นหลังจากที่ให้ความเข้าใจกับพระพรหมแล้วเนี่ยคริชนาก็ให้โยกามายาของพระองค์ทำงานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยเป็นชายเลี้ยงวัวแล้วก็เป็นลูกวัวเหมือนเดิม So Krishna has this yoga maya potency to cover up everything, so that Brahma simply sees him like a cowherd boy. But now Brahma, he's understood something of the opulence of Krishna, and he's ready to surrender. ตรงนี้นะคะก็ทำให้พระพรหมเนี่ยเห็นซีนเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะศิโรราบต่อพระองค์เพราะว่าทรงเข้าใจแล้ว Brahma is, Prabhupada explains, Brahma is not an ordinary conditioned soul. He's far greater. He's the best of all the demigods. ซึ่งในตอนนี้ศิลปะอธิบายนะคะบอกว่าพระพรหมเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาแต่พระพรหมเนี่ยเป็นเทวดาที่ดีที่สุดในบรรดาเหล่าเทวดาทั้งหลาย But even though he's the best among the demigods, still he could not understand the power of Lord Krishna. It was bewildering for him. แสดงบอกว่าถึงแม้เป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจทิพย์ของคริชนาก็ยังเกิดความสับสนเลย So Brahma, when he was almost dead to see the opulence. It was so much for him. It was so bewildering. But when Krishna used the yoga maya, then Brahma came back to his senses and he opened his eyes, and with great difficulty, then he looked around and he could see Vrindavan. He could see everything just as it was before. หลังจากนั้นเนี่ยพระพรหมก็รู้สึกว่าได้เห็นวรินดาวันอย่างของจริงตามแบบในรูปแบบที่เป็นไปอยู่ในตอนนี้ And Brahma could appreciate how Vrindavan is a transcendental land, and all the living entities there are very, very special and very fortunate. แล้วก็พระพรหมเนี่ยก็เข้าใจเกี่ยวถึงความสำคัญของวรินดาวันแล้วก็เกี่ยวกับความพิเศษของทุกดวงชีวิตที่อยู่ที่วรินดาวัน And he could see that he could understand that Vrindavan is a place where there's no lust and no greed. Everybody lives together peacefully. แล้วก็เป็นที่ที่ท่านสามารถเข้าใจว่าวรินดาวันเนี่ยเป็นที่ที่ไม่มีความโลภความหลงความราคะอะไรต่างๆนะแล้วก็สามารถอยู่ที่นั่นได้อย่างมีความสุขอย่างสงบสุข And he saw Krishna. He still got his rice and yogurt in his hand, and he pretends like he's still looking for his friends and cows. แล้วท่านก็เห็นนะคะว่าคริชนาเนี่ยมีข้าวแล้วก็มีโยเกิร์ตอยู่ในมือแล้วก็กำลังตามหาเพื่อนอยู่ So Brahma, he got down from his swan, and he fell down, and he came and he offered obeisances to Lord Krishna, and he's very, very regretful, very, very repentant. หลังจากนั้นนะคะพระพรหมเนี่ยก็ลงมาจากหงส์ที่ตัวเองขี่นะคะแล้วก็ถวายความเคารพต่อคริชนาด้วยความรู้สึกผิด And with his foreheads, Brahma's Chaturmukha, his foreheads, they're all bowing to Lord Krishna, and he was shedding tears from his 8 eyes, and he was getting up and falling, bowing down again and again, offering obeisances for a long time. แล้วก็ท่านนะคะก็ก้มลงกราบคริชนาหลายครั้งมากแล้วก็
น้ำตาก็ไหลจากดวงตาทั้ง8ดวงของพระพรหมนะคะเพราะพระพรหมมี4หน้าก็เลยน้ำตาก็ไหลจากทุกหน้าเลยนะคะแล้วก้มลงกราบคริชนาแล้วก้มลงกราบอีกก็ขอโทษจากพระองค์ And he sees Lord Krishna before him, so Lord Brahma is trembling, but he begins to offer prayers with great humility. He feels very humble. แล้วหลังจากนั้นพระพรหมก็แสดงบทถวายบทมนต์นะคะต่อคริชนาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน Oh, one interesting thing which I wanted to explain was, I forgot, that the Acharyas tell us that actually Brahma could not steal away these cows and cowherd boys, because these boys and cows are all very special living entities. ตรงนี้นะคะอาจารย์ของเราเนี่ยได้อธิบายแบบว่าความจริงเนี่ยพระพรหมนะคะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีความสามารถในการที่จะลักพาตัวพวกเด็กเลี้ยงวัวแล้วก็วัวไปได้เพราะพวกเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ที่พิเศษมาก They are all manifestations of Krishna's spiritual potency. So what happened was Krishna actually arranged for Maya forms to be taken by Brahma. แล้วความจริงก็คือพวกเขาเนี่ยก็เป็นพลังงานพิเศษของคริชนาพลังงานหนึ่งนะคะที่แบ่งแยกออกมาจากคริชนาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่คริชนาอยากจะให้เกิดลีลานี้ขึ้นเนี่ยพระองค์ก็เลยใช้มายานะคะเพื่อปกคลุมดวงตาแล้วก็เป็นร่างมายา Just like when Ravana wanted to take Mother Sita, who is the consort of Lord Ram. Now Mother Sita is very pure. She has a spiritual body. Her body is not material. So Ravan cannot touch her. But the Lord arranged a Maya Sita to be taken by Ravan. เหมือนกันตอนช่วงเรื่องราวลีลาของสีตาก็เช่นกันนะคะตอนที่พระนางสีตาโดนลักพาตัวไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสีตาตัวจริงนะคะสีตาตรงนั้นตัวนั้นสีตาที่โดนทศกัณฐ์ลักพาตัวไปเนี่ยที่โดนราวณลักพาตัวไปเป็นสีตาที่เป็นมายานะคะไม่ใช่สีตาตัวจริงอันนี้ก็เหมือนกันนะที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยเป็นพวกมายาเป็นร่างที่เป็นThe same way, Brahma, when he tried to take away the calves and the cowherd boys, Krishna arranged Maya cowherd boys and Maya calves to be taken by Brahma, not actually his real associates. ก็จะเหมือนกันในลีลานี้ใช่ไหมคะในลีลาของพระพรหมเนี่ยพระพรหมก็ได้ทุกคนไปนั่นแหละแต่ว่าทุกคนเนี่ยเป็นส่วนของมายาไม่ใช่ตัวจริงที่โดนลักพาตัวไป So Brahma is going to offer prayers. We'll hear the prayers in the next chapter. แล้วก็บทต่อไปนะคะก็จะเป็นบทที่พระพรหมเริ่มถวายความเคารพต่อพระคริชนา There's many nice prayers offered by Brahma. ก็มีบทมนต์ดีๆมากมายนะคะที่ถวายโดยพระพรหมต่อพระคริชนา So this is a very, very famous pastime, a very important pastime. Brahma taking away the cows. อันนี้เนี่ยเป็นลีลาที่เป็นที่รู้จักกันของสาวกส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ลีลาที่น่าสนใจมาก Now one interesting thing is that because Brahma is the Adi Guru for the Madhva Sampradaya, the Madhvas, they take this pastime out. They won't accept this pastime. They say, no, it didn't happen. แล้วก็พระพรหมนะคะก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ชื่อว่าสายของมัดวะนะคะในสายของมัดวะเนี่ยคือเขาจะไม่เล่าเกี่ยวกับลีลานี้นะคะเขาจะไม่ยอมรับเกี่ยวกับลีลานี้ Because this is Brahma Vimohan Lila, the illusion of Lord Brahma. Lord Brahma's illusion, trying to take away the cows and the calves and the cowherd boys from Krishna. It's an offense. ตอนนี้เนี่ยลีลานี้นะคะเป็นลีลาที่เหมือนกับพระพรหมเนี่ยโดนความหลงใช่ไหมคะพระพรหมอยู่ในความหลงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะ
แบบไม่เล่าตรงนี้ So in the Madhva Sampradaya, they don't accept this pastime. They don't accept this lila happen. They just reject it. เพราะฉะนั้นในสายของมัดว่าเนี่ยนะคะเขาจะไม่เอาลีลานี้ Okay, are there any questions? ใครมีคำถามอะไรไหมคะ Gurudev, I had a question. Yeah. Yes, Shogita. Yes, Gurudev, my humble obeisances, Gurudev, thank you. Gurudev, it's truly beyond my conception. Even to think shakes me up that Lord Brahmā could have even hundreds and thousands of heads in one body. It's just really totally unimaginable. Thoughts that wonderful. Gurudev, I was wondering, what about the spiritual forms of the Lord's friends and the cows? They went back in the Lord. I mean, where would they have gone? Or did the Lord just put them to sleep somewhere? I mean, can you please inform us more about that? Well, if we understand that they're spiritual forms, the Lord can arrange for them to be unmanifest for some time. For some time they're manifest, but He can also arrange that they become unmanifest. You have to understand the Lord has inconceivable powers. Yes, Gurudev. Okay, got it. We cannot understand these things with our material conceptions. You're applying your material thinking to understand the affairs of spiritual personalities. Cannot. Thank you, Gurudev. เพราะฉะนั้นนะคะคำถามก็คือถามว่าบางทีเขาก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับตอนที่บอกว่าเด็กเลี้ยงวัวทั้งหมดเนี่ยโดนเป็นส่วนจากกฤษณะก็คือส่วนของร่างทิพย์ใช่ไหมคะแล้วทำไมตอนหนึ่งเนี่ยคือเขาหลับไปหรือว่าเขาหายไปไหนตอนที่กฤษณะทรงอวตารเองอะไรอย่างนี้แสดงกุลมาราบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีร่างทิพย์ใช่ไหมคะบางทีเนี่ยกฤษณะจะให้ปรากฏหรือว่ากฤษณะจะให้ไม่ปรากฏเขาก็เกิดขึ้นได้ในช่วงหนึ่งซึ่งมันจะอยู่เหนือความเข้าใจโดยความคิดที่เป็นแนววัตถุอย่างเรานะคะมันต้องเป็นความคิดแบบทิพย์ Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes. I have two doubts. What kind of pious activities did the cowhead boys do? And the other one is it like we cannot love anyone more than Krishna? Is it like that? Yes. The person who we really love more than anyone else is Krishna. Yes. แต่ในมาตาจีบอกว่ามีสองคำถามนะคะคำถามหนึ่งก็คือเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยพวกเขาทำอะไรกันมาถึงได้แบบนี้อย่างที่สองก็คือเราเนี่ยไม่ควรที่จะรักใครไปมากกว่าที่เราเนี่ยรักกฤษณะเลยเหรออุลมาราบอกว่าใช่ค่ะเราเนี่ยและกฤษณะเป็นคนที่เราเนี่ยรักมากที่สุดมาก่อนแล้วพระองค์เนี่ยควรเป็นคนที่เรารักมากที่สุด When the person dies, we can't love the dead body. เวลาคนตายแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถรักร่างของเขาที่เขาตายแล้วได้ใช่ไหมคะ I was listening Srila Prabhupada give class, and he was talking about when the father dies, the son will say, "My father is gone." But we could say, well, your father's body is still there. Look, your father's body is lying there. But you're saying your father is gone. So, do you know who your father is? The father is not the body, your father is the soul. มันจะมีครั้งหนึ่งนะคะใน
เลคเชอร์ของศิลปภาเนี่ยท่านบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยมีเด็กชายคนหนึ่งเขาร้องไห้ขณะที่ร่างพ่อเขาอยู่ตรงนั้นแล้วพ่อฉันไปแล้วพ่อฉันไปแล้วแต่นั่นมันหมายความว่าอะไรนั่นมันหมายความว่าพ่อเธอร่างพ่อเธอยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอาจารย์สิ่งที่เขาพยายามจะหมายถึงก็คือดวงวิญญาณจากร่างของพ่อเขาไปแล้ว So you lived with your father so many years, you didn't know who was your father. Your father is not that body, your father was the soul is gone, but the body is there. เธอเนี่ยอยู่กับพ่อเธอมาตั้งหลายปีแต่เธอยังไม่รู้อีกแล้วว่าความจริงแล้วเนี่ยพ่อเธอเป็นใครพ่อเธอไม่ใช่ร่างวัตถุนะของเธอแต่พ่อเธอเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดวงวิญญาณ So that soul is a part of Krishna, and Krishna himself directly came in the form of all these cows and calves, and as all the calves and all the cowherd boys. เพราะฉะนั้นความจริงแล้วเนี่ยดวงวิญญาณก็คือเป็นผู้รับใช้ของคริชนาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยคือเป็นองค์อภิวิญญาณสูงสุดแล้วก็พระองค์เนี่ยก็ทรงแบ่งร่างออกมาเป็นเด็กเลี้ยงวัวแล้วก็เป็นวัว And your understanding is very correct, that the person who we love more than anyone is Krishna. And that was shown by that pastime, how the old cows came running to the calves, and the old man came to the boys. และแสดงมาว่าความเข้าใจของเธอก็คือถูกต้องแล้วเพราะว่าพอพวกเขาเนี่ยเห็นคริชนาพวกเขาแบบเกิดความรักชนิดพิเศษที่มีมากกว่าใครนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากลีลานี้ก็คือรักใครถ้าเห็นคริชนาก็คือเราจะไม่รักใครมากกว่าคริชนา And because these boys and the calves were Krishna, there was so much love, there was so much affection, and there was so much exchange of feelings and emotional feelings of coming together between the calves and the cows and the old men and the young boys. And it was unusual. It was not like usually. It was very unusual. เพราะว่าการพบกันในครั้งนี้นะคะของแม่แต่ลูกวัวกับแม่วัวหรือว่าเด็กเลี้ยงวัวกับพ่อแม่เด็กเลี้ยงวัวเนี่ยมันเป็นความรักชนิดพิเศษมากนะคะที่พวกเขาเนี่ยรักแบบว่าไม่ธรรมดานะคะปกติก็จะรักลูกรักธรรมดาแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยในช่วงเวลาเกือบปีเนี่ยเขารักเป็นพิเศษมาก And the same with the cowherd ladies. When the boys would come home at night, the mothers would feed their breast milk to their sons. Although they're 5-6 years old, they would still want to feed their breast would flow, the milk in their breast would flow, and they would feed their milk to their children. เพราะฉะนั้นเวลาเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะเกิดความรักมากนะคะจนทำให้นมเนี่ยเต็มอกแม้แต่แม่เนี่ยก็จะนมก็จะไหลมากเลยด้วยความรักที่มีต่อบุตรของตน Because the person who we all love more than anybody is actually Krishna, but we don't know it. เพราะว่าบุคคลนะคะที่เราเนี่ยรักมากที่สุดมากกว่าใครมากที่สุดเนี่ยก็คือคริชนาแต่เราแค่ไม่รู้ตรงนั้น What was the first question? What kind of pious activities? Oh, what kind of pious activities did they do to become cowherd boys? Well, yes. They have to be pious activities in relation to devotional service. They must have served devotees. เพราะฉะนั้นนะคะคำถามแรกนะกลับมาที่คำถามแรกถามว่าพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยเขาทำอะไรมาทำบุญอะไรมาถึงได้มีโอกาสตรงนี้กุรุมาราก็ตอบว่าเขาเนี่ยได้ทำบุญชนิดพิเศษที่เป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้โดยการเป็นการรับใช้สาวก It is said, Mahat Sevam Dwara Mahur Vimuktes, by serving the devotees, by serving the Mahatmas, it opens the doors to liberation. So this is very powerful. When we do devotional service and give service to devotees, it gives us a lot of benefit. เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ได้บอกไว้ในพระคัมภีร์นะคะว่าโดยจากการที่เราเนี่ยรับใช้สาวกนะคะเป็นเส้นทางมันจะเป็นเส้นทางแห่งความหลุดพ้นหรือว่าการรู้แจ้งแห่งตนนั่นเองเพราะฉะนั้นการรับใช้สาวกเนี่ย
มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มหาศาล So pious activities in relation to devotional service means doing things like, chanting the holy, observing vows like Ekadasi and the holy festivals, and doing all different types of devotional activities, but particularly serving the devotees is the most powerful thing. ก็คือการทำกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นะคะการถือศีลอดในวันเอกดาสีหรือว่าในเดือนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะการทำความบำเพ็ญเพียรเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์แต่ว่าในบรรดาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรับใช้สาวกหรือว่ารับใช้ดวงวิญญาณผู้บริสุทธิ์ So it's mentioned these cowherd boys had performed many pious activities over many lifetimes to become associates with Lord Krishna. เพราะฉะนั้นเด็กเลี้ยงวัวเหล่านี้นะคะก็ได้ทำกิจกรรมอย่างนี้มาเป็นหลายชาตินะคะจนเขาเนี่ยรวบรวมผลบุญทั้งหมดจนทำให้เขาได้มีโอกาสตรงนี้ So they were able to go into the fields of Vrindavan and to be with Krishna and to enjoy playing with him and take their meals together and to sit with him. He was the focus of their attention. ดังนั้นก็เป็นการเขาก็ได้กินกับกฤษณาได้เที่ยวเล่นกับกฤษณาแล้วก็เป็นกฤษณาก็เป็นที่ดึงดูดใจของทุกคนที่พบเห็นพระองค์ They don't know anybody else but Krishna. When they only know Krishna. They cannot think of anything else except Krishna. They want to be with Krishna all the time. And when there's any danger, immediately they think of Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่พวกเขาเนี่ยจะคิดได้อยู่อย่างเดียวก็คือเขาจะคิดถึง Krishna อย่างเดียวเขาจะมีปัญหาอะไรคือคนแรกที่เขาจะคิดถึงคือ Krishna เขารู้สึกเขาตกอยู่ในภัยอันตรายใดๆเนี่ยเขาก็จะร้องเรียกหา Krishna อย่างเดียว And Krishna's in their heart, and they're in Krishna's heart. They have a wonderful reciprocation. พวกเขาเนี่ยมี Krishna อยู่ในใจของพวกเขาและพวกเขาก็อยู่ในใจของ Krishna เช่นกัน So this whole pastime was arranged to give pleasure to Krishna's devotees. เพราะฉะนั้นลีลาทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการจัดเตรียมเพื่อให้ความสุขแก่สาวกของ Krishna. And to teach Brahmā, to help Brahmā to understand a little more of the inconceivable potency of the Supreme Lord. แล้วก็เพื่อเป็นการนะคะสอนพระพรหมเกี่ยวกับพลังงานพิเศษทิพย์ของ Krishna ด้วยเช่นกัน Okay, and any other question? Hare Krishna Maharaj. Yes? I have okay, when we talk about Adi Bhaudika, miseries from other living beings, let's say the forefathers, when they don't serve water and food to the forefathers, there would be some bad reactions. So these forefathers, are they considered the living beings who can give miseries? โอเคเพราะฉะนั้นคำถามของโปรจีก็คือถามว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มันจะมีความทุกข์ประการหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นความทุกข์ที่เราได้จากดวงวิญญาณอื่นเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ถวายอาหารหรือไม่ได้ถวายน้ำให้กับบรรพบุรุษของเราเนี่ยบรรพบุรุษของเราเนี่ยจะสามารถส่งผลเสียให้กับเราได้ไหมเขาถือว่าเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณที่ให้ความทุกข์กับเราไหม Well, not just any forefathers. Maybe if they've gone to Pitri-loka, the planet of the forefathers, then you have some duty like that. If they've gone up to Pitri-loka, remember Pitri-loka is a higher planet. It's one of the higher planets. So they have to have been pretty pious to go up to Pitri-loka. คุณมาบอกว่า
ต้องเป็นผู้ที่ไปที่ปริติโลกะนะคะก็คือเป็นโลกของพวกบรรพบุรุษแต่ว่าในการที่จะได้ไปโลกนั้นเนี่ยเขาต้องทำบุญมาเยอะมาก Pitriloka means the planet of the forefathers, so you worship you worship the forefathers, you can go to the planets of the forefathers. เพราะฉะนั้นก็ตามที่กฤษณะบอกไว้ในพระกฏกีตาใช่ไหมถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยบูชาบรรพบุรุษเธอก็จะไปในโลกของบรรพบุรุษ But you know, for one who's a devotee, for one who's engaged in devotional service, you don't have to do that. แต่ว่าสำหรับสาวกนะคะผู้ที่ปฏิบัติการด้วยต้นเสียสละรับใช้เนี่ยไม่ต้องทำตรงนั้นก็ได้ Because you're doing service for the Supreme Lord, Krishna. And so by serving the Supreme Lord, Krishna, then everybody's satisfied. All obligations are taken care of. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรับใช้กฤษณะใช่ไหมคะเราไม่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยกฤษณะจะดูแลให้ Just like you water the root, all the leaves and branches are nourished. เหมือนกับเราเนี่ยรากน้ำต้นไม้ไปที่รากของต้นไม้ใช่ไหมมันก็จะทำให้กิ่งก้านสาขาเนี่ยได้ประโยชน์ไปด้วย And you worship, you feed the body, all the parts of the body get strength and nourishment by feeding the stomach. เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินข้าวกินอาหารไปในท้องใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ส่วนอื่นของร่างกายเราเนี่ยได้รับประโยชน์ไปด้วย So you simply worship Krishna. You don't have to worry about all this worshipping demigods or worshipping the forefathers or making offerings to the forefathers. These are just material rituals for people on the material platform. อันนี้เนี่ยก็มันก็เป็นเหมือนกับงานเพื่อผลประโยชน์ทางวัตถุนะคะในการบูชาบรรพบุรุษหรืออะไรอย่างงี้ซึ่งไม่มีความจำเป็นสำหรับสาวก Krishna says, Sarva dharmam pariyajnam mamikam sharanam. He said, you give up all of this kind of religion, all this this material religion. You give this all up. He said, I will protect you. Don't fear. กฤษณะบอกไว้ในพระกฏกีตาแล้วใช่ไหมคะว่ายกเลิกศาสนาทั้งหลายเพียงแต่สิทธิลาภแก่ข้าจะทำให้เธอเป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวงจงอย่ากลัว You don't need to do all this worship of the forefathers and offer water to the forefathers. สำหรับสาวกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ Is it clear? Yes, Maharaj. Thank you so much, Maharaj. Okay. Gurudev, I had one more question. Yes. Gurudev, the residents of Vrindavan, they must be so pure. I mean, Lord Krishna took the form of their sons, their children. I mean, he treated them as their mothers. And for the cows, he became... Haribol, Yogira? What happened? Did you lose the voice, Archana? the calves. So, I mean, Krishna... Your internet, Maharaj. Huh? Hear me? Mataji, your connection is not good, I think. Your voice is missing. Oh, Govinda. Can you hear me now? Yes. Okay. Gurudev, I was saying that the level of purity is it seems equally high. I mean, how do we look at them? Because he became their child for 1 year, and then even a cow and a calves for 1 year. I mean, it's the same, the level of purity and the love as Mother Yashoda. How do we look at their level of love? I mean, they all seem like so pure. The love that they received was equal to what Mother Yashoda had for him, but that 1 year, equally same amount of love, all the mothers of Vrindavan and all the cows and the calves, everybody, they all got the same level of love from the Lord. Yes. They're not ordinary people. The people of Vrindavan are all great devotees. They've come to take part in Lord Krishna's pastimes. So they're all
very special devotees. They're taking part in Lord Krishna's Vrindavan pastimes, the highest perfection, you know. They're very, very pure souls. They are. เพราะฉะนั้นมาตจีก็ถามว่าแล้วเราจะเข้าใจได้ไงว่าสาวกที่บรินดาวันเนี่ยเขาแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นระดับไหนเพราะว่าเขาเนี่ยมีความรักคริชนามากและคริชนาก็ส่งอวตารไปเป็นลูกของเขาอะไรซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรักระดับเดียวกับคุณแม่ยโชดาอะไรอย่างนี้เลยไหมอะไรแต่ที่กุรุมาราบอกว่าถ้าทุกดวงวิญญาณที่บรินดาวันเนี่ยพิเศษมากแล้วก็ความรักของเขาที่ไม่ให้คริชนามันบริสุทธิ์มากนะแทบจะวัดระดับไม่ได้So for this 1 year, Gurudev, they all were fortunate enough to be in that same level as the mother and father relationship that Mother Yashoda had with Lord Krishna for that 1 year. They all were blessed with that sort of a relationship with the Lord. Can we say that? Yes. Yes, they were all blessed to be in that relationship with the Lord, right? Right. Maharaj, I have a question. Yeah? Please accept my humble obeisances. My question, thank you for the wonderful class. You said that in the Madhava, I think the Ramanujacharya Sampradaya or the Madhava Sampradaya, they don't accept this pastime, right? Yes. Because Brahmā got illusion and he's like the guru. But I mean, in our Sampradaya, Prabhupada kept it and our acharyas have kept it. I mean, how do you understand? I mean, do you understand that the guru can sometimes make mistakes, or how do you interpret that? Well, we could also understand that, you know, it's Krishna's pastime, that Krishna sometimes arranges these things. He arranges sometimes the bewilderment of his devotees in order to display a particular lila. So we could say it's the effect of lila shakti, the pastime potency of the Lord, which influences the devotee to act in this particular way. Okay. Last time, oh yeah, okay. Yeah. You can, later. Last time we had a class on Bhagavad Gita and someone also asked me because, you know, when we are giving class on the Bhishma, we are doing the Bhagavad Gita again and we are talking about Bhishma Dev and then there Prabhupada writes in the purport, I think chapter 2, verse, which one was it, Archana Mati? 7, 8 or something like that. There, you know, Prabhupada writes, sometimes the Guru or, you know, like Bhishma Dev and Dronacharya, they were, you know, they had taken financial assistance from the Kurus and, you know, so that's why he had to, you know, he could not properly make the judgment and, you know, he got you know, deviated or something like that. I don't remember the exact word, but that was what it was implying. And then some question was there that, you know, they were such exalted devotees. Vishwaprithama is also like, he's a Mahajan. So how can we reconcile those two facts, you know? Like, you know, he also had, because why did he have to depend on the Kurus for his financial sustenance if he was such an exalted devotee? And then I gave the same answer like what you said, it was ultimately the pastime of the Lord. But I mean, is there another way to look at it also, or what I said was okay? I don't know. I've heard different things. Somebody explained one time, they said that Bhishma had he'd been given some contaminated food or something and it had affected him. And because of the contaminated food, you know, that caused him to be on the side of the Kauravas. I don't quite know how it worked, but there was something like this that, because Bhishma had not objected at the disrobing of Draupadi. That was the thing. Because the problem comes about that Bhishma and Drona, they did not stop the Kauravas when they tried to disrobe Draupadi. And that was very bad on their part. That they should have tried to... Now, why did Bhishma not try to stop Draupadi? And the reason was they said he had eaten some contaminated food and it had influenced him
it had some effect on him that he didn't react. That was the explanation I heard. I don't know how bona fide it is, but I heard from some source like that. No, anyway. Thank you very much. They're different things. But that Krishna said that was why they had to die, because they did not stop. They did not try to protect Draupadi. They were witnesses, but they did not try to stop the Kauravas from trying to do such a disgraceful thing, trying to disrobe Draupadi. So that was why they had to die in the battle. All right, any other question? Okay, we will... Guru Maharaj, sorry, Yeah. just one question, Guru Maharaj. The yogi I think it's a yeah. Huh? I think Archana wants to translate, right? Oh yeah. This question came Oh, in sorry. last time. Okay, so I just briefly translate that. เพราะฉะนั้นโปรจีนะคะก็ถามว่าหลังจากที่พระพรหมเกิดความสับสนแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าในสายของเราเนี่ยพระพรหมก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์สายของเราก็มาจากพระพรหมใช่ไหมคะจากลีลาเนี่ยเราสามารถเข้าใจได้ไหมว่าบางทีเนี่ยพระอาจารย์ก็อาจจะกระทำผิดอะไรอย่างนี้แสดงกุลมาราบอกว่ามันก็อย่าไม่ควรที่จะคิดแบบนั้นไปนะคะอันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พระพรหมสับสนหรือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเป็นลีลาของกฤษณาที่กฤษณาอยากจะให้เกิดในลักษณะนี้ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะแล้วโปรจีก็ถามถึงเมื่อโปรแกรมวันเสาร์ที่เรามีกันนะคะก็มีสาวคนหนึ่งถามว่าทำไมบิชมาเดวะเนี่ยจนถึงไปส่งเสริมฝั่งที่เป็นศัตรูนะคะทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนที่มีความรู้และมีพลังอำนาจซึ่งไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับพวกดุริยดานก็ได้อะไรอย่างนี้แสดงกุลมาราก็บอกว่าความผิดของเขาที่เขาเคยทำก็คือตอนที่โดปฏิจะโดนดึงสารีแล้วเขาเนี่ยไม่เอ่ยปากที่จะห้ามนะคะการกระทำที่ผิดในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดเนื่องมาจากการที่เขาเนี่ยกินอาหารจากพวกที่จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยดีตรงนั้นเนี่ยทำให้เขาจิตสำนึกของเขาเนี่ยตกต่ำลงไปแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ยอมเอ่ยปากอะไรเลยในตอนนั้นก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะเขาก็เลยต้องได้รับกรรมแบบนี้นะคะโอเคดันมาเจ๊questionมาเจ๊ Guru Maharaj, the yogi's expansions are different from how Krishna expands. I'm not able to understand this. The yogis, they can also expand into many forms, and Krishna also now expands into cow-head boy. How is this different? You told it is different. Yes, the difference is that when the yogi expands, they're like mirror images of each other. Each expansion is the same. One action is performed, and the actions are the same in each of the expansions. But when Krishna's expansions, they're all totally independent. They can dress differently, they can act differently, they can be in totally different situations. But the yogi's expansions are like mirror images. แสดงในมันจีก็ถามว่าความอวตารการแบ่งแยกใช่ไหมคะในเมื่อกี้ได้บอกว่าพวกโยคีก็จะมีการแบ่งแยกร่างได้เหมือนกันมันต่างกันยังไงกับการแบ่งแยกร่างของกฤษณะกับของโยคีคำตอบก็คือพวกโยคีเนี่ยเวลาเขาแบ่งร่างออกไปเนี่ยร่างนั้นๆเนี่ยจะมีรูปร่างที่เหมือนกันแล้วก็เวลากระทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะกระทำสิ่งเดียวกันที่เหมือนกันนะคะแต่ว่าของกฤษณะเนี่ยจะต่างกันรูปที่แปลงร่างออกไปก็ต่างกันแล้วก็ต่างคนต่างทำแต่ละอย่างได้โดยที่ไม่เหมือนกันอันนี้คือความแตกต่าง No, yogis, they can only expand up to, I think it's 8 or 9 times, but Krishna can expand unlimitedly. You know, he could expand millions and millions of times as calves and cows and cowherd boys. Krishna's not limited. แล้วก็พวกโยคีนะคะถ้าเกิดการแบ่งแยกของเขาเนี่ยก็จะทำได้ไม่เกิน 8-9 ครั้งนะคะหรือว่า8-9 ร่างของเขานั่นเองแต่ว่ากฤษณะเนี่ยสามารถแบ่งแยกออกมาได้เป็นหมื่นพันล้านเลย Is it clear? Yes, Guru Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Thank you very much. Thank you, Archana. Thank you, Gurudev. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you very much, Gurudev. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai.